Kebisido mo online like ndax inga ndax itamina na golle e cemma ki isoga nga leke nan osiki anone o tan ref e calel mosuke reerew na fika tan askan ko garanga meke xey wax deug yalla ko ret imba som naga handu mo lol o wasana ina kaydo mo lol ndeysan tan fi o dom tan ko mo inshallah yo kanyan merci beaucoup yo kanyan fok sami ko li xasil na gor fore ma fa xaja be da koy ok doga doxe ana kem fa quoi sababu o njaajan ya baro ka fe
fogame layangirano ofugen nama anda e kana garam soɓida nuun e na fokata in o xooyam no xew nuun gar soɓido jegoɗayo maak jego mbel neq no xooyole xooyaxamona wagu gar soɓ meen a naatngo es fab njanko yo xooyan ma ndiki ta leyame o teem ka ret u maka ba soga gar ta sargalam ten tas wage gar leyaxame ten nu parene fagum faak ye xooyaxamona ren ko bug amo parene o ten leyge kay miñ no collectivité territoriale to xidore soga ndok ten kam parene ten no communes yaga communauté rurale i ndef o jangananga saate fene saate fana ngoyong o jangana den saate fana ngoyong o xesanga jangan saate wagatiro feñan saate fana kas no xidole ngole rek um bugo ret na 10 millions deuxième année fa même chose après j'ai dit que désormais jankatim parrainage mais waga xam o xoye fokatam no invité d'honneur ke mais xaye mene ndef leya xonge inchallahu rabbi asam imadin dangana xong parrainage fe mbaan roga fiyanga inchallah condition exceptionnelle mesure exceptionnelle je suis très satisfait contana fo sisole fokat na in ta refo bagadu gar soɓ men bagadu mayu kam kene ke soɓ men itam andame na koy jeganum we yiin soos we yiin affaire kene ga'ano o wa leya to tig rewantule o toñade content no jom ne lool yasam le meilleur gagne kama fel no fair play o xuroga ci'na ndam o ande jega ndam ku ta xañna ndam o ande a xañango ten xaye a ci'ango ten faak to a waga nguɓatu ci'o ten o feet te ref fair play i mbi'in nene mbaan vraiment je suis très satisfait content nam a paax jangam parrainage fe mbaan a felanga roog inchallah yasam imadin amin to dewenati a nuun gigim meke nangima a kima pelu ke joka nuun a njal leya nuun e joko njal a mosa a fela a xena jere ngeen Bademo santa rek